الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit d-yettɛeddi ma ṭṭerf wis rebɛa tilivizyu aɣelnaw azzayri, yal ddurt i d-nuɣal i usqerdec s walat-nwen i tceggɛem d ttawilat merra, yerna nessawaḍ-awen-in sslam d aḥmayan s tussda, lmendad d leɛnaya i tettarram i tedwilt-agi, akked tiririt-in ssada lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi i leǧhud-nsen i tussna. I tikkelt nniḍen, yuɣal-d ar ɣur-neɣ Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Tikkelt nniḍen. بارك الله فيك. السلام عليكم. Ad nebdu kan akka s walat bla leɛḍil. Yiwen n gma-tneɣ yesteqsay ɣef gma-s meḥsub, yenna-k ixeddem liṭar-agi, pré-emploi, عقود ما قبل التشغيل, wigi ssexdamen akka qbel ad kecmen deg uxeddim, ad uɣalen titulaires u kullec. Yeḥwaǧ, yesɛa fell-as ṭṭlaba, yesɛa kridi, yesteqsay, هل يجوز, hal iṣeḥḥa ad tṣeddqeɣ fell-as, yerna ad s-fkeɣ i leɛcur i ssufɣeɣ i zakat amwali? بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Aytmaten, a tiyessetmatin, ad ibarek Rebbi deg-wen, ad ibarek Rebbi di lweqt-nwen, ama d wid yellan di tmurt, ama berra n tmurt. Ad yesseḥlu Rebbi imuḍinen, ad yerfed Rebbi ɣef wigad yenḥafen, wa ad yessewteɛ Rebbi lbal n lmesǧunin, wa ad ten-id-yessufeɣ Rebbi bxir wa ɛla xir, wa ad yehdu Rebbi mkul yiwen di tmurt bac ad nemyeɛqal d atmaten. Gma-tneɣ-agi d-yesteqsan ɣef gma-s-agi i ixeddmen ما قبل التشغيل. Tura ما قبل التشغيل, c'est pas un salaire. Ama d win yettaɣen 300000, ama 1,200,000, ama axir n 2 imelyunen. Surtout ma yella muqbil, ma yella yezweǧ, yesɛa arraw-is, neɣ muqbil ɛla zzawaj, aṭas i t-yettraǧun. Nekkni tura ad d-nini i gma-tneɣ-agi, mačči d tṣeddeq ur tettṣeddiqeḍ ara fell-as. Gma-k-agi, ncallah yella lxir gar-awen. Le fait que testeqsaḍ-d asteqsi am wagi, meɛnah yella lxir gar-awen. Ncallah ad idum lxir gar-awen, axaṭer d wagi d ṣṣeḥ. Tettxemmimeḍ f gma-k. إذن في هذه الحالة, gma-k-agi من واجبك ad t-tɛawneḍ. Mačči ala s zzakat, بأموال الزكاة. Ad trefdeḍ fell-as. Walakin nekkni ur d-neqqar ara belli zzakat-agi ur teǧǧuz ara di gma-k, walakin ma yella tekfaḍ, من الأحسن zzakat-nni ad truḥ ar wigad tt-iḥwaǧen, gma-k ɛawen-it, refd-it. Walakin ma yella d alemmas kan, netta weḥd-s, iǧuz ad as-tefkeḍ zzakat, d netta i yezwer lḥal. والأقربون أولى بالمعروف. الأقربون أولى بالمعروف، بارك الله فيك. وتحقق مصالح عدة. Tamezwarut, tessufɣeḍ lḥeqq n Rebbi. Tis snat, tjebdeḍ-d gma-k ɣur-k. Tis tlata, tesreḍ win k-iqerben. Axaṭer ma yella d keččini i s-tefkiḍ, d gma-k, ur tfeṭṭḥeḍ ara. Alors dagi, d netta i yezwer ccṛeɛ bac ad asen-tefkeḍ d gma-k. Nekkni neqqar-asen i yimdanen, ابتعدوا فقط, beɛdet الأصول akked الفروع. Ma yella d baba-k akked yemma-k, neɣ mmi-k, yelli-k, wigi من واجبك ad ten-tɛawneḍ. Axaṭer ccṛeɛ lukan ad yesmeḥ s wannect-a, ad uɣalen imdanen ad tt-ttakin kan gar-asen. Zzakat ur tetteffeɣ ara ɣer lfuqara d lmasakin. Ilaq ad truḥ s imawlan-nsen. Walakin ma yella yella win ixuṣṣen deg uxxam, iqreb, tili-yak d netta i d amezwaru. Walawla, gma-k-agi, Ad k-ibarek Rebbi a ccix. Aseqsi wis sin, yiwen gma-tneɣ i yesteqsayen, yenna-k d acu aɣ-tneṣḥem. Dagi, balak nnaṣiḥa akter n ḥaǧa nniḍen. Widak i yettɣurrun, d ṣṣḥab-agi n lɣec, ṣṣḥab-agi n trafik, ṣṣḥab-agi n falsifier, i lmuɛamalat-nsen. Yefka-d lmital, iqqar-ak: لأنني اشتريت سيارة, yuɣ-d yiwet n ṭunubil, yuɣ-d yiwen umerkub, u yerna bab-is mi s-id-yezzenz, yenna-yas: ṭunubil-agi ur tt-ixuṣṣ wara. Ulac deg-s ddifu. Mbeɛd yenna qbel ad awḍeɣ s axxam, iban-d ddifu-nni, iban-d aɣurru-nni, iban-d lɣecc-nni. Mbeɛd mi s-yessawel, yenna-yas: ur k-ssineɣ, ur tessineḍ, u ḥader ad tɛawdeḍ i tilifuni. Ma yeffeɣ-as-id akka ṭay ṭay, d lexdeɛ, d aɣurru, d lɣecc, d lxiyana, d lɣedr, ttmeyyiz akken i k-yeɛǧeb. Yenna-yak d acu ara tenṣeḥ? Rebbi yesterna. Rebbi yesterna, axaṭer lmuɛamalat-nneɣ grarbent aṭas deg wannect-agi. Wallahi, ad yuɣal bnadem ad yettkukru, ula d ayen ibanen, ad yettkukru ad t-id-yeddem. Ad yettcakket. Ad icukk belli meɣcuc. Ayen, axaṭer llan lɛibad Ṛebbi yehdihum, kksen-d afus-nsen si Ṛebbi. Lxuf n Ṛebbi ulac-it. Ulac. Imi ulac lxuf n Ṛebbi, lukan ad yili d bu zdat-s ad yagad, ma ulac ad t-ikunturni, ur yettagad ara. Ad yuɣal lmuhim ad d-yawi d acu ara yečč. Ilaq-aɣ ad nẓer yiwet n lḥaǧa. Ilaq ad nẓer أي درهم ikcem-d si leḥram, سينبت قطعة من لحم الحرام، وأي قطعة من لحم نبتت من حرام إلا والنار أولى بها. النار أولى بها. Meɛnaha truḥ ar ǧahennem. U le terme-agi leḥram, c'est lmefhum lmaddi, am wakken ad d-tiniḍ virus. C'est un virus, ikcem-d ɣer lkor-nni-inek, ad k-yehlek, ama d lkanser, ama d, kni nǧerreb, nǧer la gangrène, d ayen i itetten aksum, i itetten lkor n bnadem. Leḥram ma d-ikcem, tettett lbaraka, tettett lhiba, tettett lxir, tettett lḥerma, tettett aṭas n leḥwayeǧ. C'est pour ça ixxamen akk xerben, tamurt texreb deg waṭas n leḥwayeǧ, ayen axaṭer ad nessexlaḍ leḥram aṭas. Fama baluka ma tɣedreḍ bnadem, ma tezzenzeḍ. Yerna yefka-as lweɛd belli ṣṣeḥḥa ur ttxuṣṣ wara. Balak seyyan-tt dinna, iseyya-tt-id, balak illa kra i s-yexdem, iṭṭef-itt akkagi, smeckukel-itt. Llan ugad iɣeddren akkagi, ad bellan kra n ṣwaleḥ bac ur d-tessufuɣ ara i sur place. L'essentiel, netta ad yeṭṭef idrimen, wa ad ibarri la carte grise, neɣ ad as-ixdem lekwaɣeḍ sur place. Ad iɣiwel ad as-ixdem lekwaɣeḍ sur place, bac ur d-ittban ara lɛib n wayen yezzenz, umbeɛd mi iruḥ winna, yufa meɣdur, yufa iḍegger idrimen-is di baṭel, tidi-nni-ines i iḍegger baṭel, umbeɛd keččini ad as-tiniḍ, ur k-ssineɣ, ur d-iyi-tessineḍ, ur ttawiḍ ara i d-tessiwleḍ. Dagi, الغادر له لواء يوم القيامة. Ad t-id-isker Rebbi, ad yaru sufella n liwa-nni, هذه غدرة فلان. Ad yerfed taɛellamt-nni yawm lqiyama, ur t-id-walin akk medden, ad t-ifḍeḥ Rebbi belli wagi d lɣadir. Umbeɛd leḥsab-is mbeɛd. Wagi ma yella d allen n yemdanen kan ad t-yeččen s wallen belli wahi d lɣadir, ad idub. Wagi ma di ddunit, ma baluka di laxert. Idan, ama di lbeyɛ-agi u ccira n ssiyarat, ama di lbeyɛ u ccira n yexxamen, llan lɛibad ad ɣedren ixxamen, acḥal ḍrant zzenzlat, ixxamen iṣfan, qqimen bedden, ixxamen i yebnan s leɣder, nɣan aṭas n yemdanen. Ṭumubilat, acḥal les accidents, ssebba d leɣder. Lbiɛ u ccra, ama di ssuq, ama deg wayen nniḍen, lɛibad ad iruḥ ad d-yaɣ s idrimen-is, anida iṣewwer s idrimen bac ad d-yaɣ lfakya, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ yerka. Wigi irkelli d lɛalamat n lmaraḍ, la gangrène n lmujtamaɛ, ma yella yexḍa ad nezwer lxuf n Rebbi s ul, bac ad nuɣal ur nɣedder ara iman-nneɣ, ur nettkellix ara iman-nneɣ, wa bittali ur nettkellix ara imdanen, ad aɣ-yesser Rebbi leḥram-agi akked lɣecc-agi, netta yuɣal d la gangrène, yuɣal d lehlak n lmujtamaɛ, u lehlak lmeɛnawi n lmujtamaɛ yettuɣal merḍ maddi. يؤثر على الجسم ويتسوغال مرض مادي. Ad lɛibad akk ad tqellqen, lɛibad akk ad helken nefsiyen, lɛibad akk ad helken. U ma tetqellqeḍ, thelkeḍ nefsiyen, ad yuɣal ad yehlek ula d lǧasad-nni-inek. Ad aɣ-yesser Rebbi, u ad iṛebbi bnadem arraw-is s leḥram, ad sen-tt-id-yebnu s leḥram. Lḥaǧa n leḥram ur tettdumu ara. ما كان لله دام واتصل، وما كان لغير الله انقطع وانفصل. Ad k-yeɛfu Rebbi, d akemmel kan, ad aɣ-imneɛ Rebbi gar iberdan-agi, xerṣum abrid n leḥram-agi, yiwen i d-yessasay iman-is i dderya-ines lbari'a, widak-nni, iwacu-ines udniben ur ɛṣin, ad sen-yessasay ayen ay ihudden tudert-nsen, wagi ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala ad aɣ-imneɛ deg ubrid-agi, yerna yawi kan deg iberdan n lewqam. Aseqsi wis tlata, i gma-tneɣ, dayem ur teffeɣ ara temsalt-agi, uɣurru, lɣecc-agi, yenna-k d acu, ussan iɛeddan, ddwar-nni iɛeddan, yeḍra tabaxixt-nni tameqqrant uɣurru i lbak, yenna-k wigi i yesteɛmilen yal ttawilat, ḥetta tidak, kra llan kan ttawilat akken ccwaṭ ur sen-zmiren ara. Mi l'ins, ad neḥyu tinna n werbaɛ-nni n dar, mi s-qqaren-agi, Bit Lḥikma i Quric. Llan i Quric i d-yettnulfun, widak i s-yennan ad nejmeɛ rebɛa n yid-neɣ, ad newwet yiwet yiwet bac ur as-tettaɣ. Tura atan i lbak. Ccix Lmeǧdi. Ccix Lmeǧdi. Yenna-k cciṭan yeḥḍer yid-sen, iḥar. Iḥar, yenna-asen-t-id-issufeɣ akka wagi. Yak استعمل شتى الوسائل الوصول لغايتهم، الامتحان. Aɣurru i l'examen. Anak Rebbi ad yebdu yiwen, ɣef wayen nettaweḍ tura ɣer leqraya, tafeḍ diplôme, acu leɛǧeb, ukan ad tesɛeddiḍ kan akka tafeḍ ulac akk deg-s. Inak meḥsub d nnaṣiḥa, tagi daymen d nnaṣiḥa. Rebbi yesṭerna. Tura, wagi, snat leǧwayeh i yesɛa. Yella win akken ay iɣeccen, yella win akken ay iheggin i lɣecc. La, ttekkin, aṭas timiwin ttekkin. Ḥeḍreɣ yiwwas yiwen uqcic yessenhar un furgon, yezzi yerra akka cwiya yiwen n bnadem, isuɣ-d fell-as, iẓaḍ-d fell-as. Mbeɛd bnadem-nni d-iẓaḍen fell-as, iban-d belli d amoniteur, isem-is, d l'ingénieur i s-yefkan lpirmi i uqcic-agi. Yuɣal aqcic-agi ixẓer-it kan, as-iqqar: "D kečč i d-yefkan lpirmi." Yuɣal winna yenneḥcam. Nekkni tura ad d-nini tamsalt-agi n lɣecc muɛemmama, yerna bnadem ilaq ad tt-iwet seg iẓuran bac ama d lɣecc-agi i d-nezwer, lexdeɛ-agi n lmuɛamalat. Ama d ttijara, ama d lebni, ama d ssiyara, ama d lbiɛ u ccra, ama d, ya Rebbi ṣṣafa, ula di lkalam. Ula di lkalam. Lekdeb. Ama di lɛalaqat, ama d zzwaǧ, ad ruḥen labas, ad ɣurren, ad zziknen udem, mbeɛd ad afen udem nniḍen. Ama a ccix, ḍerru, ad awin isli. Mbeɛd ad s-tmeɣra ad truḥ teslit, ad d-taf wayeḍ. Ad d-taf wayeḍ. Neɣ ad s-tesken tislit, ad s-tmeɣra ad yaf tayeḍ. Ad afen tayeḍ. Ḍra tagi. Alors, tigi irkelli, ssebba-nsent, axaṭer nekkes-d afus-nneɣ si Rebbi. Nuɣal ur nesɛi ara lyaqin belli Rebbi ad aɣ-yemlil. Ameslay-nni d-newwi ddurt-nni iɛeddan ɣef winna i s-innan i warraw-is: "Ṣerɣet-iyi, ḍeggret-iyi ɣer lebḥer, bac ur d-yettaf ara Rebbi." Lyaqin-nni-ines n lxuf n Sidi Rebbi yessaweḍ-it yenǧa yawm lqiyama. Walakin lukan nesɛa lyaqin belli ad nemlil Rebbi, ur nxeddem ara tigi. Ama di les permis conduire, lɛibad ad d-ttaɣen lpirmi, ad d-ttaɣen lmut deg yiman-nsen, lmut n wiyaḍ. Yerna ad nɣen wiyaḍ. Ad nɣen wiyaḍ. Ama di les examens professionnels, ama di les concours, ama même limtiḥanat ccafahiya. Ama wigad yessexdamen timusniwin bac inta ad ɛeddin mebla ma yella xedmen concours. Ama di les sélections, même di les sports. Tigi irkelli, wallahi lɛaḍim, ɣir linsan yetḥaseb ɛlihum yawm lqiyama. U ḥisab ɛasir, axaṭer le sentiment n win akken i tḍurreḍ, ala Rebbi akk d netta i t-yeẓran u ma yesmeḥ-lek-c yawm lqiyama. Rebbi yawm lqiyama ad d-iserreḥ ula d lbahaim, ula d lḥayawanat, yenna-yak: "Lǧelḥa walqerna." Tixsi taferḍast ur nesɛi ara acciwen, akked tin yesɛan acciwen, neɣ izimer ur nesɛi ara acciwen, akked win yesɛan acciwen, yemmiwaten, win akken i yesɛan acciwen, iḥqer-it, yerwel fell-as, yawm lqiyama ad t-id-yesker Rebbi, ad as-yerr lza, ad as-yerr acciwen i win akken ur nesɛi ara, wayeḍ ad s-ten-ikkes, ad d-yerr ttaṛ-nni-ines. Wigi d lḥayawan ad d-rren ttaṛ yawm lqiyama. Umbeɛd ad uɣalen d ulac. Walakin nekni ur nettuɣal ara d ulac. Ad nerr ttaṛ yawm lqiyama, umbeɛd ḍḍalim ad iruḥ ɣer ǧahennem, walɛiyadu billah. Mazal lḥisab lɛasir. Lḥisab lɛasir beɛd yawm lqiyama aɛser, axaṭer tawaɣit, c'est que zemren ad xelden fi ǧahennem, walɛiyadu billah, ma yella meqqret lǧarima. C'est pour ça, lɣecc-agi, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam mi d-yenna: "من غشنا فليس منا", meɛnah d lɣecc, mačči d win akken yella di ɣecca. Ad d-iniɣ d virus, walakin d lɣecc i d lvirus. Parce que ad ikontamini bnadem alma yuɣal yaɣic, alma yuɣal ɣac, ad yuɣal لا يراعي الحرمات. Et surtout, lukan ad yuɣal d lmes'ul, win akken i iwulfen lɣecc, ad yuɣal jamais ad yeḥbes. Ad yesserɣ azegzaw i lebda, i lebda ma ifuk ddunit-is akken ad tt-id-yini. Idan tamsalt-agi, lɣedr d lɣecc d ayen nniḍen, yawm lqiyama, Rebbi isemma-yas-d yawm lxizyi, mačči yawm lfaḍiḥa. Lxizyi walɛar, axaṭer lxizyi أعظم وأبلغ من الفضيحة في الجانب اللغوي. Lxizyi, lfaḍiḥa yefḍeḥ-ik, aql-ik walan-k-id balak yimdanen. Kra n werbaɛ. Walakin lxizyi, même تأنيب الضمير, même lhul, tawil n lqaḍiya, meɛnaha ad tḥulfuḍ kullec akka i d-yettmuqul. Mačči ḥaca imdanen. Ḥetta leǧwareḥ-inek akken nekkren. Leǧwareḥ-nni-inek akken nekkren. Ad d-cehden contre-nni-inek yawm lqiyama, walɛiyadu billah. Idan linsan, bac inta ndawi tamsalt-agi, ilaq ad ncudd iman-nneɣ ɣer lxuf n Rebbi. Lyaqin s Rebbi belli raḥ iḥaseb-aneɣ, ad uɣaleɣ gar-i d yiman-iw ma nɣecc. Axaṭer d ttrebga win ay iɣeccen, ad yaker axxam-is, ad yaker arraw-is. Yiwwas ad d-teskreḍ arraw-ik ad k-ɣeccen. U yerna ifɛel ma ci't kama tudin tudan. Am akken tkellxeḍ azekka ad tettwakellxeḍ. Ad d-kkren warraw-ik ad ttwakellxen. Ad ttwaɣurren, ad ttwaɣuccen. Walɛiyadu billah, inna awhan lbuyut la bayt lɛankabut. Ad nebnu axxam n rtila, walɛiyadu billah. Ad ɣ-iṣer Rebbi, ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix ɣef nnaṣiḥ-agi. Aseqsi wis rebɛa, d tamsalt tuɣal-d yal lɛid. Rnu-d zakat lfiṭer-nni, asufeɣ-ines d iṣurdiyen, rnu-yas ass n lɛid ilaq. Arbaɛ-agi ur ḥebbsen ara. Nnan-ak ttekbir lǧamaɛi, nnan-d bidɛa, balak ma mi lǧamaɛa-nsen ur ḍekkren ara. Ad nekcem am akken ad nekcem lǧumuɛa, wagi d lɛid. Deg wasmi i tt-id-newwet i lejdud-nneɣ s lqurun, lqurun, iwweḍ-d nnuba nnan-ak wala yaǧuz, wa naḥnu fi ḥiratin min amr, meɛna nnan-asen i taddart-nsen, neɣ anda yettili lkarti-nsen, ccix-nsen yesɛa lmedheb weḥd-s, yesnulfa-d lmedheb ajdid, mačči winna i ḍefren lejdud-nneɣ, yenna-yasen yiwet lxeṭba balak, ixdem-as yiwet lxeṭba, yerna-asen ixdem ddker, ttekbir-nni i yettaken abeḥri i turin ass n lɛid, i yessefraḥen ass n lɛid, yenna-yasen d lbidɛa. Wallahi, lafkar-agi, lukan llant di lɛahd n ṣṣaḥaba, bnadem ad s-yini, balak yiwen yeṭṭef-d deg-sent. Subḥan Allah lɛaḍim. Kul ḥaǧa tesɛa lɛalaqa netta d lɛamal ljamaɛi, ilaq ad t-nekkes. D acu i d-iqqimen? Mkul ḥaǧa i izemren ad aɣ-tessemlil, ilaq ad tt-nerreẓ. Acu i d-iqqimen? Mačči ttxeṭṭiṭ wagi icebba-it Rebbi, ttxeṭṭiṭ ɣerbi, ǧahennami, bac nta nemfaraq, bac nta nzewwel. Même qiraat Lqur'an jamaɛiyan, ur yesɛi ddalil belli ula ḥedd-is. Ttekbir ljamaɛi-agi deg wass n lɛid, llan baɛḍ laḥadit ṣaḥiḥa, ṣaḥiḥa عند البخاري، عند مالك، عند أحمد، yenna-yak kan Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yexruǧ deg wass n lɛid, ad d-iruḥ s yiwen ubrid, ad d-iddu-yas, yenna-yak Lfeḍl, Lɛebbas, Ǧaɛfeṛ, Ɛli, Lḥasan u Lḥusayn, lmuhim, yenna-yak ad ruḥen, yenna-yak yukebbirun ḥetta nnisa, wa kana ya'muru ḥetta lḥuyyaḍ wa ṣṣiɣar, idawen-nsen, yukebbiruna bitekbirihi. Netta ad yettkebbir, netta ttɛawaden deffir-s. Ad d-ruḥen akkenni al lbeyt kamel, alamma d lǧameɛ, u ad ẓẓallen, umbeɛd ad beddlen seg ubrid nniḍen, ad uɣalen wa yukebbirun. Mačči yiwen n lḥadit, mačči sin. Llan laḥadit nniḍen ṣaḥiḥa, ḥetta fi ɛahdi Ɛumer ben Lxeṭṭab, yenna-yak, kana yukebbiru fi laswaq ḥetta tartajju lmadina. Akka, bihadi lmusṭalaḥ. Ḥetta tartajju lmadina. D acu i lmeɛna-s tartajj? Meɛnaha thuzz. Ad thuzzu si katra, seg uṛiẓuni, yettṛiẓuni ṣṣut n wigad yettkebbiren. Wa nnisa'u yukebbirna wara'ahu biṣawtin jamaɛi, axaṭer nnisa ccerṭ ur ilaq ara ad d-iban ṣṣut n yiwet n tmeṭṭut ɣef tayeḍ. Ilaq yiwen n ṣṣut kan ad d-ibanen, ur d-ittban ara ṣṣut n yiwet weḥd-s. Alors, leḥwayeǧ-agi nekkini ur fhimeɣ ara ansi i tent-id-ttawin yimdanen. Subḥan Allah lɛaḍim. Ramzun, caɛira min caɛair Allah, subḥan Allah, subḥan Allah. Wa man yuɛeẓẓim caɛair Allah fa dhalika min taqwa lqulub. Asmi nenɣa ccaɛair-agi, yuɣal lɛibad ur ḥulfan ara belli d inselmen. Ḥulfan ara belli sɛan ayen i ten-ijemɛen. Zik, zik, d ṣṣeḥ, win meẓẓiyen ixelleḍ cwiya lhezl. Walakin axlaḍ-nni n lhezl maɛa ccaɛira tebded. Tinna i yettaken afud i uqcic bac ad d-ittuṛebbi fi mabadi n ddin. Bac netta ad yuɣal meqqer, ur tent-itettu ara. Nekkni kul ḥaǧa nruḥ ad tt-nerreẓ, ama d ttekbir fi lɛid, ama d zakat lfiṭr, ilaq-iyi ad tt-fkeɣ kan d lqut. Ass-agi ad ruḥeɣ ad as-awiɣ, ad d-yejmeɛ yiwen n lmeɣbun. Ad d-yejmeɛ. Beɛd taẓallit n ṣṣbeḥ. Beɛd ṣalat ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ alamma d lɛid, ad d-yejmeɛ tlata rebɛa iqenṭaren n ssmid, wa acu idir bihum? Acu yexdem yes-sen? Anwa i ttnawalen tura? Attajer-nni mi yezzenz akka i rebḥen s nnefs n ssuma. Ad tt-yawi lcommerçant, ad s-yezzenz à bas prix. Yettma dagi uɣnuhum ɛani ssual. Aɣnayen al-aɣniya. Fi hada lyum, alors que nekkni ma yella nefka-yas-d idrimen qbel lɛid, ad yaf d acu ad yaɣ, lɛibad akk ferḥen, ula d arraw-is ma ad ffɣen ad laɛben nitni d tezyiwin-nsen, ur ttḥulfun ara iman-nsen meɛzulen. Même nefsiyen ستعالج أمراض. Lukan, law kunna nufakkir ɣer mbayed, Alors dagi, win meẓẓiyen ad yuɣal ad iḥulfu iman-is mɛa aqran-i, ad ugad tizyiwin-is, tinuddiwin-is, ad ilab yid-sen, ur s-d-gurri ara lɛuqda ɣer zdat. Tuɣal c'est un complexe. D lǧaiza, ya axi, d lferḥ. Subḥan Allah lɛaḍim. Balak terriḍ lbal-ik a ccix. Ḥetta nek, mɣafra-agi, d tuci kan la ma ḥader, ḥaqiqa. Mais d tawaɣit. Rebbi yehdina. D tawaɣit. Rebbi yehdina. D ayen yellan, imezwura-nneɣ mi qeblen wayagi, d imusnawen, yerna ibedden ɣef ddalil, ɣef kullec, ad nerfed kečč, ad tbeddleḍ akk ssira. Ṣṣaḥaba d lḥuḍen. Akka, d lḥuḍen, ad iḥuss. Ad ḥulfun belli keččini inu, nekkini inek. Rebbi yessexdem yiwen lmusṭalaḥ gar wergaz d tmeṭṭut, yenna-k: "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Bac xaṭer lmawadda-nni d ṛṛeḥma ilaq ad tekcem à l'intérieur. Ma yella d atmaten, ad nemḥebbi akkagi, d'ailleurs Leqbayel qqaren-as ad nemḥebbi, ad nemḥebbi, la, yusa-d si, ad nemmiḥmal, ad nemmirfad n wagar-aneɣ, ad d-nban belli on va confirmer tagmat n wagar-aneɣ. Akkagi. Cfiɣ-d s lɛid di taddart, imɣaren ttrun i lferḥ-nni n wass-n. Subḥan Allah. Ṣṣeḥ, ttmaktin-d widak ur yeḥḍiren ara lɛid-nni n wass-nni, walakin ferḥen. Ferḥen mliḥ ami wwḍen ar imeṭṭawen. Nekni ad d-nini i yimdanen, ḥadret anwa i d awen-ittkellixen. Llan laḥadit ṣaḥiḥa, aḥadit ṣariḥa. D tacerɛit. U yeǧǧa-ten-id Ṛṛasul, u xedmen-ten yakk ṣṣaḥaba. Ttkebbiren deg wass n lɛid. Ama lɛid tameqqrant, ama lɛid tameẓyant. Xeddmen snat lxuṭbat deg wass n lɛid. Ttemɣafaren mbeɛd lɛid. Ur sɛiḍ wass n yinin la d lbidɛa. Ttaken zakat lfiṭr, fkan-tt asmi lɛibad ala lqut i tetten, fkan-tt akkenni asmi d-nnulfan idrimen, ftan lɛulama imeqqranen, ɛala ra'sihim Ɛumar ibn Ɛebdelɛaziz, lfaqih, lxalifa lfaqih, Abu Ḥanifa. Abu Ḥanifa. Surtout les deux-agi, mbeɛd ula d lmalikiya. Limam Lbuxari. Mbeɛd même lmalikiya, mbeɛd. Mutaaxir. Même lmutaaxirin ftan s wannect-agi. Nekni ɣur-neɣ, dagi ɣur-neɣ, asmi llan yidrimen, asmi yella, ftan s wannect-agi. Donc, lmes'ala-agi hiya mes'alat ijtihadat, mes'alat maṣaliḥ. Ur ttḥeqqiq ara maqasid ccariɛa. وغنوهم عن السؤال في هذا اليوم. Maṣaliḥ, maṣaliḥ u maqasid ccariɛa. Yiwen yefreḥ, yiwen yeḥzen, yettawi ticekkarin n ssmid bac ad t-izzenz, wayeḍ yersa icebbeḥ iman-is. U daɣenni, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Acuɣer d ssmid kan? Ddem-d ttmer, efk-it. Ah, ttmer ɣlay. Ddem-d zzbib. Xaṭi. Ah, zzbib ɣlay. Ah, donc ihi, deux poids deux mesures. Efk-as idrimen ad d-yaɣ ayen d-as-yehwa. Tagi lɛid qqaren amek i d-ufan asuffeɣ-ines, leḥḥun-d deg iberdan, zeɛma ttkebbiren deg iberdan. Xaṭer tura ad tqiseḍ ucbiḥ n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, netta i d limam. Parce que ticki ad d-ikcem ar lǧameɛ, dayen, ad ifak ttekbir-nni, ad ẓallen. Meḥsub qqasen-ak, maɛlic, ma tedduḍ deg ubrid, ad truḥeḍ ar lǧameɛ ad tkebbeṛ, mi tkecmeḍ ar daxel ad tḥebseḍ. La, lmuckil daɣen deg wannect-a, aṭas ihi qqaren ferdi, kul yiwen weḥd-s. Fawḍa. Ma kul yiwen weḥd-s, maɛlic, tella yiwet lḥaǧa ilaq ad nemsefham fell-as. Ma yella tqeṭṭiɛeḍ akka, xdem-itt keččini, ur ttḥettim ara wiyaḍ. Ur s-neqqar ara i wiyaḍ leḥram ayen i txeddmem, ur tesɛiḍ ara ddalil. U daɣen ḥetta musṭalaḥ lbidɛa-agi. Qbel ad kecmeɣ fi musṭalaḥ lbidɛa, ilaq ad hedreɣ ɣef lmuḥdata. Lḥadit yenna-d: كل محدثة بدعة. Ad d-iniɣ lmuḥdata qbel, mi d-ɛerfeɣ lmuḥdata ad kecmeɣ di musṭalaḥ lbidɛa. Lmuḥdata d acu-tt? Ma d-yesnulfu bnadem ayen ur nelli ara. Ulac akk. Ulac-it, ur yesɛi ara akk laṣel. Matalan, lmeɣreb yesɛa ثلاث ركعات, ad nruḥ ad nnejmaɛ, sin ad s-nernu yiwet. Neɣ ad nruḥ ad nnejmaɛ, ad nfiksi Remḍan di ccetwa. Tagi bidɛa muḥdata. Mbeɛd ma nella muḥdata, d ṣṣeḥ tini d bidɛa. Aya win lɛibad ar ǧahennam, walɛiyadu billah. Ad k-ibarek Rebbi a ccix. Rebbi d ubrid, ncallah. Mani ad ṣleḥ dagi, ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Ma nekkni daymen, qbel ad nsali tadwilt, daymen nesmakti-d l'adresse l'email, tacerɛit@intv.dz. Ur nettɛeṭṭil ara ad nuɣal ɣur-wen ncallah ddurt i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.